Te juju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche mui onek din pore toma idu amar Chakmar ikko upcoming music video update loinei elung. Te ei music video bo jibe ejer, ibe bortomane ekkunu Mizoram Kamalanagar-o idu shooting gora oye. Ar ei full music video bo homole bar obo and hon YouTube channel-ot ami sei pebong, bekkani mui ecche tomare details-e explain gurim. Te ei ganno nangano mui jiddur bujilung, ganno je amar Ami Chakma Ma Bon guri je ganno nangan age, ganno nangano bujo jatte olode hi, amar je amar Chakma milegun jigun agon, tarare nine base guri, mane tarare base gurinei ei ganno bana or. Te hi nang hoide jokkene pogodang guribak full music video bo hamakkai ami, muiyo sem, tumiyo seyo hamakkai full music video bo onek dol obo bilinei mui aja gorong, karon idikke gan ami harai sei no pei. Te eleyo hamakkai aja gorong bojoman bojoman dol obo ei upcoming music video. Te casting-ot ibot casting ijebe dega jebode olode hi nang hoide onekjon mile ibot casting ijebe agon, te ekjon ekjon guri nangani hobar noi. Te casting-ot ibot tara nangan donne olode Team Chakma Ma Bon guri. Ar ei ganno lyrics-an jibe lekke, jibe writer bo amar lyrics-an, je ganno lyrics-an lekke, ganno lyrics-an lekkede olode Monica Chakma. Ar ei ganno amar geyonne olode ama dangubi Devika Chakma loi ama dangubi Sangita Chakma. Full music video bore direct gorette olode ama dangubi Monica Chakma. Ar ibot hi nang hoide choreography ijebe ami degibonge olode ama dangu Priyankar Chakmare. Full music video bo cameraman and edit jibe gorer sibe olode ama dangu Mrinal Chakma. Te ekkunu jai hok, ami sei sale amar ei upcoming music video bo jibe ejer, sibe homole full music video bo release gora obo, and hon YouTube channel-ot ami full music video bo sei pebong, seno bepare mui tomare update dung. Te bego polle mui tomare update dung, amar ei full music video bo ami homole sei pebong. Ei full music video bo ami sei pebong gode olode ei majcho ami sejot judi ami sei no pedi oi, next month-ot ami first week-ot ibe ami confirm sei pebong. Tumi siyen monot rageyo, mui jiddur mui totto loyong, mui jiddur pijor gocchong, tara more siddur update dun. Ikkunu bortomane editing soler, tara shooting bortomane ekdom ses complete. Te hi nang hoide tarar full music video bo tara release guribak hoide ei majcho sejot otoba next month-ot amar first week-ot. Ar ei full music video bo ami sei pebonge olode Najuk Kajuk Production YouTube channel-ot. Te mui description-ot tarar YouTube channel-o link-an di dongor, tumi hamakkai je jai tara YouTube channel-ore subscribe gocchogoi, and tarar je already video bo jibe tara bar gocchon trailer-an, sibeyo tumi ekkena seyogoi and share guri dugoi, mui description-ot se video bo link-ano di dongor. Te jai hok, bap-bei ma-bon lok, aja gorong tomattun ecche mor update-tan bojoman bojoman gom lakke bilinei. Judi ecche update-tan tomar gom lagi thai de, hamakkai video bo ikko like mari jeyo, and hoyto gurinei ekkena mo channel judi nuo oi thagode oi, mo YouTube channel-ore ekkena hoyto gurinei subscribe guri jeyo. Te dega obo toma bekkuno aro kuno upcoming music video update loinei. Te ecche te idduroi, bekkunore arekbar mo toppettun juju and patturu turu gojenei mo video bo ecche ibot dujei dim.